Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян пӗрлехи информаци кунӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти тимӗр-бетон конструкцийӗсен завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Сӗнтӗрвӑрри ҫулне юсанӑ ҫӗре те ҫитрӗ. Шупашкар кинофестивалӗ малалла пырать. Конкурса чӑваш режиссерӗсен ӗҫӗсене те кӗртнӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче черетлӗ премьера. Литература ҫулталӑкне халалласа кунта Василий Шукшин хайлавӗсенчен йӗркеленӗ «Ҫуркуннене кӑтартӑр» комедие курма пулать. Паян республикӑра пӗрлехи информаци кунӗ иртет. Кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусенчен пӗри республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн 2014 ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетни. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре ҫураки мӗнле пыни пирки, ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче шкул ачисене ӗҫпе тивӗҫтерме тата лагерьсенче сывлӑха ҫирӗплетме хатӗрлентерес ыйтусене те сӳтсе явӗҫ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче информаци ушкӑнӗсем Чӑваш Республикинчи организацисен управляющисене лицензиленин пӗтӗмлетӗвӗсене тишкерӗҫ, ҫу кунӗсенче вут-кӑвар инкекӗнчен сыхланас ыйтусене пӑхса тухӗҫ. Паян министерствӑсемпе организаци ертӳҫисем кунӗпех районсемпе хуласенче пулӗҫ. Аякра вырнаҫнӑ ял тӑрӑхӗсене, ӗҫ коллективӗсене, предприятисемпе организацисенче халӑхпа тӗл пулӗҫ, вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравлӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Пӗрлехи информаци кунӗнче Шупашкарти тимӗр-бетон конструкцийӗсен завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ҫур ӗмӗре яхӑн ӗҫлекен предприяти федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи строительство индустри аталанӑвӗнче чи пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ ҫул юсавлӑхне тӗрӗслерӗ, предприятире пулчӗ. Ҫак предприяти тимӗр-бетон конструкцийӗсем хатӗрлесе кӑларать. Вӗсемпе промышленноҫ, кил-ҫурт тата ытти объектсене тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Заводра инженери сооруженисен конструкцийӗсене, нефть тата газ пӑрӑхӗсене тунӑ чух кирлӗ пайсене те калӑплаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприятири ҫӗнӗ йышши оборудованипе тата производство технологийӗпе паллашрӗ. Шупашкарти тимӗр-бетон конструкцийӗсен завочӗн тӗп директорӗ Александр Цапулин каланӑ тӑрӑх, предприяти 2015 ҫулта ҫӗнӗ проектсем хута яма палӑртать. Малашне вӗсем Чехири компанипе килӗштерсе ӗҫлесшӗн. Шупашкар районӗнчи Апаш ялӗнче Кросса фабрика уҫасшӑн. Унта пылчӑкран тата тусанран хӳтӗлемелли кавирсем тӑвӗҫ. Инвестици калӑпӑшӗ 60 миллион тенкӗпе танлашать. Михаил Игнатьев завод ӗҫ-хӗлне пысӑк хак пачӗ. Предприятие кризис пырса тивнӗ пулин те производство калӑпӑшӗ чакман. Вӑл ҫӗршыври 21 региона паха продукципе тивӗҫтерет. Республика Пуҫлӑхӗ заводра вӑй хуракансемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Ҫынсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Калаҫу ялта пурӑнакансен ҫурт-йӗр ыйтӑвне мӗнле татса пани пирки пулчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗн строительство ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Паянхи куна кунта пысӑк ӗҫ кӗрлет. Подрядчик мӗнпур ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтерме шантарать. Михаил Игнатьев хулари ҫуртсен картишӗсене хӑтлӑх кӗртес ӗҫ епле пурнӑҫланине пӗлме Гастелло урамне ҫитсе курчӗ. Чи малтанах вӑл хула таса та тирпейлӗ пуласси хамӑр тӑрӑшса ӗҫленинчен килет терӗ. Килен килет хула илемӗ. Эсир начар ӗҫлесессӗн хула илемӗ те начартарах пулать. Халь хӑнасам килеҫҫӗ, каласа параҫҫӗ, питӗ лайӑх. Пӗринчен лайӑхланса пырать, а тепӗринчен ҫынсен культури тата лайӑхланмалла. 2018 ҫул тӗлне ҫуртсен картишӗсене тирпей-илем кӳрес ӗҫе вӗҫлемелле. Паянхи куна картишсен 70 процентне капӑр сӑн кӗртнӗ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Нумаях пулмасть Михаил Игнатьев пысӑк делегаципе Беларуҫ Республикине ҫитсе курчӗ. Халӗ вара Минск облаҫӗнчи хӑнасем пирӗн пата килчӗҫ. Вӗсем Етӗрнери сӗтпе аш-какай продукцине туса кӑларакан предприятисене ҫитсе курчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗпе Минск облаҫӗнчи ӗҫ тӑвакан комитечӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Игорь Макар правительство ҫуртӗнче малашнехи ҫыхӑну ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулура экономикӑпа суту-илӳре культура ҫыхӑнӑвӗсене аталантарма калаҫса татӑлчӗҫ. Делегаци хӑнисем Етӗрнери сӗтпе аш продукцине туса кӑларакан предприятисенче пулнӑ май апат-ҫимӗҫ пахалӑхне хакланӑ. Беларуҫ Республикинче сӗт суса илессипе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн паянхи куна малалла ҫак калаҫусене ӗҫе кӗртсе пӗр-пӗринпе лайӑхрах хутшӑнса пырса кирлӗ килӗшӳсем туса пирӗн предпринимательсем явӑҫса пӗр-пӗринпе туслӑ ӗҫлесе укҫа-тенкӗ ӗҫлесеме вӗренес пулать. Евросоюз продукцийӗ мар, вӗсем пире санкци параҫҫӗ, американцсем санкци параҫҫӗ. Эпир вӗсемпе килӗшӳллӗ ӗҫлесе, туслӑ ӗҫлесе ҫак майпа усӑ курса вӗсен. Панӑ продукци вырӑнне Белоруссинчен илсе килме пуҫлас пулать. Пирӗн тӗллевӗ ҫавӑ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейри Тӗп банкӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи управленийӗн пуҫлӑхӗпе Лариса Павловӑпа тӗл пулчӗ. Банк ӗҫченӗсен халӑха финанс пӗлӗвне ӳстерес енӗпе ӗҫлемеллине тата саккуна пӑхӑнман кредиторсемпе хутшӑннӑ чухне сыхӑ пулмалли пирки асӑрхаттарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Кӑкшӑм микрорайонта пурӑнакансемпе ҫак кунсенче тӗл пулнӑччӗ. Хальтен мясокомбинат проектӗнче кун кунлакансен тӗлӗшпе ведомствӑсен хушшинчи ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ертсе пырать ҫак комиссие. Вӗсен йышӗнче ҫавӑн пекех депутатсем, строительство министерствин ӗҫченӗсем, хула ҫыннисем. Аса илтеретпӗр, йышӑннӑ йӗрке тӑрӑх ҫак микрорайона лидер строительство компанийӗ ҫӗклеме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та унччен маларах ҫак тӑрӑхра 289 ҫуртра пурӑнакана хваттерпе тивӗҫтермелле. Ятарлӑ комисси эрне хушшинче камӑн мӗн чухлӗ лаптӑк пулнине тата мӗн чухлӗ вӗсене ҫӗнӗ ҫӗрте ҫурт-йӗр уйӑрмаллине пӑхса тухмалла. Ҫак ыйтӑва Шупашкар хула администраципе пӗрле тӗплӗ тишкерме хушнӑ республика Пуҫлӑхӗ. Ыран ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енре пурӑнакансене общество пӳлӗмӗнче вунӑ сехетре йышӑнма пуҫлать. Унран пулӑшу ыйтма, лару-тӑрӑва уҫӑмлатма кӑмӑл пулсан Шупашкар хулинчи Ленинград урамне 32-мӗш ҫурта ҫитмелле. Чӑваш Енри миграци служби брифинг ирттерчӗ. Унта ют ҫӗршывран куҫса килнӗ граждансене Раҫҫей Федерацийӗн территорийӗнче ӗҫлес тесен мӗн тумаллине каласа пачӗҫ. 2015 ҫултанпа Раҫҫей Федерацине пырса кӗрсен 30 кун хушшинче ют ҫӗршыв ҫыннин вырӑнти миграци службин уйрӑмне ҫитмелле, патент илме ыйту тӑратмалла. Ҫак срока пӑхӑнмасан саккуна пӑсакана санкцисемпе айӑплаҫҫӗ. Унӑн 10 000 тенкӗрен пуҫласа 15 000 тенкӗ таран штраф тӳлеме тивӗ. Ӗҫе кӗме ирӗк паракан хута визӑллӑ ҫӗршыв ҫыннисене ҫеҫ параҫҫӗ. Ют ҫӗршыв ҫынни пирӗн тӑрӑхра ӗҫлес тет пулсан унӑн вырӑсла калаҫма, Раҫҫей историне тата саккунӗсене пӗлмелле. Унсӑр пуҫне унӑн вӑтам пӗлӳ параканнинчен кая мар тата ытти документа тӑратмалла. Пирӗн тӑрӑхра 57 ҫын тест тытса Чӑваш Енре пурӑнма ирӗк илнӗ. 35 ҫынни Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗ шутланать. Вӗсем Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем. Электромеханика колледжӗнче 100 ҫын патент илнӗ. Вӑхӑтлӑха пурӑнма 87 ҫын ирӗк илнӗ, гражданлӑх илме сакӑр ҫын тестировани тухнӑ. Ют ҫӗршывран килнисене ятарлӑ сертификат параҫҫӗ. Ҫавна валли вырӑс чӗлхипе тата Раҫҫей саккунӗсен историйӗпе экзамен тытмалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Александр Петров. Ӗҫ профессине суйласа илекенсене чыс та сум. Хальхи вӑхӑтра пушмакҫӑ, ҫӗвӗҫ, тракторист, ӗне сӑвакан тата ытти енӗпе вӑй хуракансем ҫӑкӑрлӑх ҫеҫ мар, аслӑ пӗлӳллисенчен те укҫа ытларах ӗҫлесе илеҫҫӗ. Чи кирли – ҫамрӑксен чуна пыракан ӗҫе суйлама пӗлмелле. Парикмахер профессине суйласа илекен хӗрсем тӳрех паллӑ. Пӗчӗкрен ҫӳҫпе аппаланма юратаҫҫӗ. Ҫывӑх ҫыннисене, юлташӗсене капӑрлатса ӑсталӑха туптасан олимпиадӑра ӑмӑртма та вӑхӑт. Хаҫат-журнал пӑхса, мастер-классене ҫӳресе илем тӗнчин ҫӗнӗлӗхӗсене вӗренсе пыраҫҫӗ. Шупашкарта ҫак кунсенче парикмахерсен олимпиади иртрӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан ҫамрӑксем тӗплӗ хатӗрленнӗ. Уйӑхӗ-уйӑхӗпе тӗрлӗ ҫын ҫӳҫне касса, сӑрласа илемлетнӗ. Мӗншӗн тесен сӑн-сӑпат илемне туллин уҫма ҫӳҫе те пӑхма пӗлмелле. Олимпиадӑна хутшӑнакансен пӗр сехетре хӑйсен пултарулӑхне кӑтартмалла. Алла хачӑ, фен тата ытти хатӗр параҫҫӗ. Вӗсене хаклакансем те ахаль ҫынсем мар. Ҫак профессире вун-вун ҫул ӗҫлекен ӑстасем. Марина Васильевӑна ҫитекенни пулмарӗ, вӑл 40 балл пухрӗ. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче ӑс пухаканскер ҫак профессине ахальтен суйламан. Амӑшӗ хавхалантарнӑ ӑна. Малашне те вӑл ҫынсене илем парнелесшӗн. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев, Республика. Шупашкарта халӑхсем хушшинче иртекен кинофестивальте кӑҫал пӗрремӗш хут чӑваш режиссерӗсен ӗҫӗсене те кӗртнӗ. Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗн кинозалӗнче конкурс программипе килӗшӳллӗн виҫӗ кинофильм кӑтартрӗҫ. Шупашкарта саккӑрмӗш хут иртекен кинофестиваль халӗ чӑваш киноӳкерчӗкӗсемпе те пуянланчӗ. Конкурса кӗртме тӑватӑ ӗҫ тӑратнӑ, виҫҫӗшне фестивалӗн йӗркелӳ комитечӗ конкурс программине суйласа илнӗ. Пӗчӗк халӑхсем хушшинчи конкурс номинацинче Александр Пӑрттан «Салтака качча каятӑп», Марат Никитинӑн «Харло ӗҫӗсем», Владимир Синяев куратор документаллӑ ӗҫпе паллаштарать. Хамӑрӑн ӗҫсене тӗнче шайӗнчи калӑпӑр ӗнтӗ маҫтӑрсемпе пӗрле танлаштарни пирӗншӗн питӗ усӑллӑ. Паллах, хальлӗхе тен эпир калӑпӑр, Голливуд шайӗнче калӑпӑр е унта тӗнчере сарӑлнӑ киностудисем шайӗнчех паллах ӳкереймеппӗр. Анчах та пурпӗрех чӑваш кино пур, ҫук мар. Ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ хӑйӗн укҫи-тенкипе, вӑхӑтне шеллемесӗр. Вот хамӑра ӗнтӗ халӑха йӑпанма, хамӑр ҫинчен калама тивӗҫлӗ фильмсем тухса тӑраҫҫӗ пирӗн. Александр Степанов пӑртта режиссер пӗлтӗр ҫуркунне ҫанталӑк чӗрӗлсе чечеке ларнӑ вӑхӑтра чӑн телей юратура театрта лартнӑ камитрен «Салтака качча каятӑп» фильм ӳкернӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн пултаруллӑ артисчӗсем хальхи вӑхӑтра ялти пурнӑҫра мӗн пулса иртнине сӑнласа панӑ. Сюжечӗ те кӑсӑклӑ. Ҫамрӑк пике Светлана хӑйӗн савнине Юркана салтакран мӗнлерех кӗтсе илни ҫинчен. Ӗлӗкрен пулнӑ юрату вӗҫкӗтеслӗхӗн ыйтӑвӗ те пур кунта. Пӗр хӗр, икӗ каччӑ вӗсен хушшинче мӗнле лару-тӑрусем ҫавӑн пек кулӑшла камитле лару-тӑрусем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫав лару-тӑруран ҫамрӑксем мӗнлерех тухма пултараҫҫӗ. Еплерех, калӑпӑр, питӗ ҫав тери хирӗҫӳсӗр, ҫав тери пӗр-пӗрне кӳрентермесӗр паянхи кун тухма пулать-и мӗнле ҫавӑн пек лару-тӑруран? Яш-кӗрӗме лайӑх енчен кӑтартса режиссер ҫак фильм ҫамрӑксене килӗшессе шанать. Малашне кино ӗҫченӗсем чӑваш режиссерӗсемпе пӗрле пухӑнса чӑваш халӑх кинофестивальне йӗркелеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Цыпленков. Чӑваш халӑх писателӗ Илпек Микулайӗ ҫуралнӑранпа ҫак кунсенче 100 ҫул ҫитрӗ. Вӑл Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван халӑхшӑн, литературӑна юратакансемшӗн ҫыравҫӑ «Хура ҫӑкӑр» роман авторӗ пулнипе паллӑ. Николай Ильбеков чӑваш литературинче, чӑваш халӑхӗпе унӑн историйӗнче питӗ паллӑ вырӑн йышӑнать. Писатель сӑвӑ, проза, пьесӑсем те ҫырнӑ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине те хутшӑннӑ. Ҫакӑ унӑн хайлавӗсенче сӑнарланнӑ. Чӑваш чӗлхин тасалӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ вӑл, нумай ҫыравҫа ура ҫине тӑратнӑ. 25 реп кунне килнӗ. Пуҫласа ҫырма пуҫланӑ сӑвӑсем, калавсем, куҫарусем тунӑ пуль. Вот ҫавсене вӑл асӑрхасах тӑратчӗ те вара хӑйӗнчен вӗҫертместчӗ. Вот, яланах ыйтатчӗ, эс паян мӗн, мӗн ҫыртӑн, мӗн ҫырнӑ, ӑҫта пичетлерӗн, мотор, эс паян выҫӑ мар-и тетчӗ, тӳрех укҫа сӗнетчӗ кӗсьенчен кӑларса. Ҫавӑн пек питӗ чунлӑ, ҫепӗҫ чунлӑ ҫынччӗ вӑл. Мӗн, ҫамрӑксене пулӑшма хатӗр ҫынччӗ. Унӑн чылай хайлавӗ чӑваш шкулӗн литература программине кӗнӗ. Куҫукпа чӗрӗп, кӑмпара, эпир совет салтакӗсем, тӑватӑ кун, новеллӑсем, ҫӗнӗ ҫын, сурпан, тимӗр тата ытти кӗнекене паян та вулаҫҫӗ. Любовь Федорова Илпек Микулайӗпе Чӑваш кӗнеке издательствинче паллашнӑ. Вӑл манпа питӗ ӑшшӑн калаҫрӗ. Хӗрӗм тет, литература ҫулӗ ҫине тӑтӑм пулсассӑн ҫак социализм, реализм меслечӗсене ӑша хывса витӗмлӗ халӑха ҫывӑх чӗлхепе ҫырма тӑрӑшмалла тет. Литературӑн та кукӑр-макӑрӗсем, сукмакӗсем питӗ нумай. Илсе вара тӗрӗссине ҫырма тӑрӑш, ӑшран мӗн тухнине ҫак пурнӑҫра ҫынсене тӳрленме пулӑшмалли сӑнарсем тумалла терӗ ӗнтӗ. Виталий Станьял каласа панӑ тӑрӑх, Илпек Микулайӗ питӗ ӗҫчен, лара-тӑра пӗлмен ҫын пулнӑ. Ахальтен мар ӑна тепӗр чухне Илпек, Ҫилпек тесе чӗннӗ. Хайлавсенчен чи паллӑраххи «Хура ҫӑкӑр» романӑн пӗрремӗш кӗнеки 1906 ҫулта, иккӗмӗшӗ 1962 ҫулта пичетленсе тухнӑ. «Хура ҫӑкӑрта» писатель чӑваш халӑхӗн ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи йывӑр пурнӑҫне тата ҫӗршывра пӗрремӗш революци умӗн пӑлхав юхӑмӗ ҫӗкленнине сӑнланӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Яковлев. Ҫак кунсенче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ пулнӑ Валентин Абрамова асӑнса ырӑ кӑмӑллӑх концерчӗ иртрӗ. Уявра пухнӑ укҫана унӑн мемориал комплексне хӑпартнӑ ҫӗре ярӗҫ. Валентин Абрамов Канаш районӗнчи Кӑшнаруй ялӗнче 1968 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл чӑваш литературин тишкерӳҫи, критикӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Раҫҫей Федерацийӗн ҫыравҫисен союзӗн членӗ. Асӑну каҫне унӑн вӗренекенӗсем, ӗҫтешӗсем, чӑваш эстрада юрӑҫисем тата ӑна пӗлнӗ ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем пурте Валентин Абрамова ырӑпа асӑнчӗҫ. Вӑл ҫуккишӗн пӑшӑрханнине пӗлтерес килет пирӗн. Вӑл пире ҫитмест, вӑл питӗ кирлӗ вӑл пире. Пирӗн ентешлӗхре вӑл чи хастар ҫын пулса пӗр ӗҫрен, пӗр пысӑк пухуран юлман. Унӑн яланах. ырӑ сӗнӳсем пулса эпир питӗ туслӑ ӗҫленӗ. Валентин Абрамов литература историйӗ, методики, критика тӗлӗшӗпе вунӑ ытла кӗнеке, 120 ытла рецензи ҫырса кӑларнӑ. Вунӑ ҫул хушши Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ пулса вӑй хунӑ. Халӗ тӑваттӑмӗш июньте пиртен ҫак ҫутҫанталӑкран уйрӑлса кайнӑ ӗнтӗ вӑл 4-3 ҫул ҫитет. Питӗ шел, ҫакӑн пек ҫынсем пирӗн ҫумран, пирӗн партан уйрӑлса каяҫҫӗ. Талантлӑ, питӗ талантлӑ ҫынччӗ. Ӗҫре те питӗ маттур ӗҫлетчӗ. Асӑну каҫӗнче тухса калаҫакансем хушшинче Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов, Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн директорӗ Юрий Исаев, Канаш ен ентешлӗхӗн пайташӗсем пулчӗҫ. Паянхи асӑну каҫне Валентин Александрович асӑну каҫне пуҫтарнӑшӑн Чӑваш наци конгресӗнчен чун-чӗререн тав тӑватӑп. Тата сире чи малтан ман шутпа вӑл лайӑх ҫын пулни, юлташ, лайӑх юлташ. Шанчӑклӑ ҫын. Валентин Александрович вӑл пурнӑҫа юратакан ҫынччӗ. Астӑватӑр пуль ӗнтӗ вӑл шӳтлеме, тӑрӑхлама, хӑйӗнчен те тӑрӑхлама пултаратчӗ. Чӑнахах та Валентин уйрӑлса кайни пире Канаш районӗнче ҫуралнисене, Канаш ентешлӗхшӗн тата пӗтӗм Чӑваш ҫӗршывӗшӗн вӑл вышкайсӑр ҫухату. Концерта йӗркелекенсем Чӑваш эстрада артисчӗсен союзӗ, Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи хастар ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗ, унӑн вӗренекенӗсем пӗр кӑмӑллӑ пулса концертра пухӑннӑ укҫапа Валентин Абрамовӑн вилтӑпри ҫине мемориаллӑ комплексне тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Зоя Яковлева, Василий Алексеев. Ҫамрӑксен театрӗнче черетлӗ премьера. Литература ҫулталӑкне халалласа кунта Василий Шукшин хайлавӗсенчен йӗркеленӗ «Ҫуркуннене кӑтартӑр» комедие курма пулать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ спектакль репетицине ҫитсе килчӗ. Василий Шукшин паянхи кун та хӑйӗн пултарулӑхӗпе вулакан, куракан, тыткӑнлакан авторсенчен пӗри шутланать. Хайлавӗсенче сӑнарсене хитрелетсе, илемлетсе сӑнламасть вӑл, пурнӑҫра мӗнле пур, ҫапла илсе кӑтартать. Ҫапах унӑн сӑнарӗсем ҫынлӑхпа, тасалӑхпа, ырӑ кӑмӑллӑхпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Шукшинӑн нумай-нумай ыйтусем вӗсем, паллах, пӗрремӗшӗ ҫынлӑха мӗнле ҫухатас марччӗ, чунлӑха мӗнле ҫухатас марччӗ. Укҫа хыҫҫӑн хӑваласа Эпир манса каятпӑр чун пирки, эпир манса каятпӑр хамӑр ҫывӑхри ҫынсем пирки, калӑпӑр, ачасем пирки, ачасен ырлӑхӗ пирки. Вӗсене те вӗрентсе яратпӑр укҫа чури пулмашкӑн. Питӗ йывӑр япала вӑл. А Шукшин ӑна вӑл туйнӑ ун чухнех, хӑйӗн вӑхӑтӗнчех туйнӑ. Ҫавӑнпа та мӗнле каламалла вӑл пирӗн классик пулса тӑнӑ. Ҫуркуннене кӑтартӑр инсценировкӑна Дмитрий Петров хӑех ҫырнӑ. Шукшинӑн садпа пахча хуҫи, микроскоп, Степка калавӗсене усӑ курнӑ. Микроскоп сыпӑкра Иван Сӑнар. Ӑна Леонид Яргейкин калӑплать. Кил-йышне тӑрантармалли укҫине микроскоп туянса тӑкаклать. Мӑшӑрӗ ӑна ҫавӑншӑн ятлать. Унӑн мӑшӑрне Зоя Сӑнара Ольга Пачалкина калӑплать. Питӗ патвар, маттур, хӑюллӑ арӑма вылятӑп. Упӑшки килет те калать, эп укҫа ҫухатрӑм тет, 120 тенкӗ. Ҫав вӑхӑтра вӑл питӗ пысӑк укҫа. Ҫавӑнпа та унта пуҫланса каять. Эпир ӑна уҫӑлӑхпа, чунлӑхпа илесшӗн халӑха куракана. Чун, хамӑр чунра мӗн пур, ҫавна кӑтартса парасшӑн. Театр ӗҫченӗсем спектакль валли ятарласа 1960-мӗш ҫулсенчи тумтире шыранӑ. Ҫынсем те ҫавна тупмашкӑн нумай пулӑшнӑ. Режиссер ҫак спектакльпе куракана кӑмӑл-сипет ыйтӑвӗсем, пурнӑҫ пирки, малалла мӗнле пурӑнмалли пирки шухӑшлаттарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.